de dal de dairo, fal de dal de dairo. Fal de deedle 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 Táimid chun fanacht ar an chósta thiar ach táimid ag dul suas go Bhaile Átha Cliath. Tá Baile Átha Cliath i gCúige Laighean freisin. Tá ár Mham agus Dhaid ó Bhaile Átha Cliath ó dhúchas agus roinn siad go leor focal linn a bhain siad úsáid as nuair a bhí siad níos óga. Ceann de na focail sin ná scrab. Bainfidh muidne úsáid as mar seo, The cat scrobbed me nó That's a nasty scrob you have there. Tagann seo ó na focail Ghaeilge scríob agus scrob. Ciallaíonn siad scrape nó tear. Bhí go leor cait againn thar na blianta agus tugann an cat atá againn anois, Pip, go leor scrobs dúinn. Táimid ag teacht ar ais chuig na hamhráin traidisiúnta agus ceann a mhúin ár Mham dúinn darb ainm Col Ceanainn. Ciallaíonn Col Ceanainn cabáiste ceannann bán. Mar is eol dúinn, is béile traidisiúnta é col ceannann atá de ghnáth ite timpeall Oíche Shamhna. Déanann mo mham é le prátaí, onion nó sciolláin, cabáiste agus go leor im. Canfaidh muid an curfá, áit ina gcloisfidh sibh an focal col ceannann. Beidh na liricí ar an scáileán so can linn. Oh you did, so you did, so did he and so did I, And the more I think about it, sure the nearer I'm to cry. Oh weren't them the happy days when troubles we knew not, And our mothers made colcannon in the little skillet pot. Fal de dal de dairo, fal de dal de dairo, fal de deedle deedle dee dairo. Fal de dal de dairo, fal de dal de dairo.